Salakana. Arita Hyang Kayun. Aduh, masyarakat mriki. Céléng iraga coba. Ada céléng apa, Cak? Eh, mirip ya masih. Kéweh idup jaman jani. Bumi panas, bus. Benehné ujan, sing ujan. Benehné sing ujan, ujan. Kéweh. Apalagi ada céléng pesu né. Kok ada punyan kayu. Kéweh. Yén didian itu, Mak. Sing ngidang paling melah betimpal aja. Nah, gamel-gamel sing gamel sing nyak pesu ya. Ibi gén ada linuh, linuh, linuh sing nyak pesu. Mara ada nak magamel mara pesu. Nah, gamel, gamel. Dé, pesu, Dé. Hé, ada, ada, ada. Ih, wadah, coba lihat gua sari. Ih, woi. Apa mabulu? Oh, majikan baé sebulu. Nah, yén ngitungang masalah bulu, jangan tebang-tebangan tentang bulu. Nah, woi. Yén bulu di duur mata apa adané? Alis. Luak ci. Wih, adi jadi camat? Kak, capek. Engkén? Dé, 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 yén apa luak jadi camat? Oh, nah. Yén bulu di duur bibih apa adané? Kumis. Luak ci. Oh, nak cita-cita saya di wali kota. Wadah, di bin menang di wali kota. Engkén? Dé, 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 yén suba luak-luak jadi wali kota. Oh, nah, nah. Pas, pas, pas. Yén bulu di betén bibih apa adané? Jenglot. Ada, ada jenglot. Maksudnya jenglot. Oh, nah, nah. Dua, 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 dua. Oh, nak cita-cita cang jadi gubernur. Wah, mana yang jadi gubernur? Nak cang orang. Engkén? Yén suba luak, luak, luak jadi gubernur. Dijité. Ada, ada dijit tuh si bulu. Oh, kata Bapak Déo. Engkén? Dé, dé, dé. Yén dé ba gedé pasti jit dé mabulu. Aduh. Jit tuh. Yén ada. Sing dadi ngomong kéto. Berat begini. Oh, yang nasi gitu berat. Gitu. Saya bisa makan kacang. Bener, kacang dia mama cio. Bener, wah cicer cicing kacang gitu. Getok aja masih. Jok. Eh, ci ningeh orta. Apa? Orta. Kenapa ya? Eh, maksudnya? Kadén orta? Tadi kadén orta. Mon? Berita isu-isu. Apa isu? Cing, kesulap dengan kayu doang, Ci. Jo. Banjar yang ngamuk. Banjar kan banjir. Oh, yang céléng ngamuk banjir, banjar. Sampah, kan? Ya Allah, sampah. Mungkin céléng gedé. Cara siluman, ci tampah cengin. Nah, paling melah bertumpal, ada cek bak ngejok. Hah? Apa, apa? Tumpal lah, Bu. Nah, yang Nah, melintang rok nih. Dah, aku mesti melintang rok. Maksudnya kaman kulkulnya. Mak pentol nih. Dah, semua pentol. Maksudnya pentol kulkulnya. Aman timpal-timpal. Iya, iya. Oh, udah bagus. Artinya kan bagus. Keluarga bagus, deh. Iya, iya, bagus. Kau, kau, kau. Ini sepuluh angka naga. Dek, temen kayaknya. Makan tes. Ah. Anak. Oh, jelek kan? Nah, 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 ini bagus. Kak yang bagus. Kak, kak, bagus. Bapak yang bagus. Bapak bagus. Ini bagus. Siapa yang ayah ini? Mon, kebiasaan. Nyén, nyén, nyén bagus. Ada yang bagus. Ada. Nyén, nyén. Ada. Wah. Ada bagus. Kan, kau belum gede, sengkeng. Sudah. Aduh, kenapa, kenapa? Pasti bakat céléng. Nah, nah, nah. Apa ini, nah? Kon. Apa ini, nah? Nah. Ah, jani cak nyampah né. Hah? Aduh. Apa tuh, Dek? Yoyo né. Oh, dan Cina. Sing yoyo né tuh. Ngin, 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 ngin. Buka kan tuh. Ajaknya. Belang, belang, tegakin, belang, tegakin né, beulian. Sing bisa ngambekang raga, ané ngranayang ngambek. Né madan unen-unen di kandang taru. Né, bo mamanya ada mirip ilo-ilo. Nah, né arep kerja né. Né, bo, sing bisa ngambekang raga, menani ada punyan kayu apa buin, masabut oleh, sing dadi kelapat-kelapat, apa buin lencang ditu nah. Jani belang belas matur sisip ngaturang upakara ditu, ngungkas iwang, bang sing ngamuk kene kene. Lan pada kriya kene. Yén ning ngasong punika ditanggi redi. Wah, masih jago. Lah, terus apa tuh dulu? Bangun. Iya.